Después el 10 días desde esconde na autoridad, ya salía finalmente na público el concejal Choriver Arquiza este día para enfrentar el mga kaso que afranta con él después el mga kontrobersya durante el pa el barrio kapitan del barrio Talon-Talon. Después aparece na Branch 14 del Room 211 del Hall of Justice para pagar el pianza del tres caso del malversation of fund. Él finalmente ya enfrenta ya na media y hace pasa el de este sentido. Mas manado yung kung kanya pwede ayuda. Sabi na di mi cuerpo kay mas manado yung kung kanya pwede ayuda kaysa manada kumigo ken rabyaw. Si Arquiza ya habla, ya procura busca manera su familia y supporters para pagar el su fianza de 550 mil de pesos na tres caso del malversation of fund. Después con el man grant to bail el corte del agosto 10. I have high regards kunal di aton mga leaders, ben alto di mi respeto kanila. So I don't think they will resort into something like destroying the lives of the life of others para lang na posisyon. Hindi man requirement na share all position. Después sale publicado su caso. Este el su mensaje para con el quien ta critica con él. Normal lang man si when you're into public service or public office, tali man kung tigol ojos, iyo admit tamin yo kay na media yo, yata kritika tamin iyo. So kritika lang akel, kritika lang kita akel, kritika ke hindi para desto sa bida, kritika kita para prikura kita man improve kunel or si Chene man li kamali, prikura kita kunel ase angat. Hindi akel yaman kamali iya pisaw-pisaw ya gani tapisa pagatu. That is not criticism. Mañana el conduce con el regular session del Sangguniang Panglungsod y el asigun el trabajaya como normal oficial del ciudad. Precura también asigun si Arquiza pidi na konseho lokal el privilege speech mañana. Albert Luna, Dateline Zamboanga.